Nitwa Nirenganye Andre, nkaba mba mu Gihosha, nkaba ndi umu entrepreneur akora impapuro azihinguramo emballage. Kwine tubikora, turafata impapuro tukaruhinguramo. Ni impapuro zikorerwa ngaho iwacu muri Dumaye, tukazizana tukazihinguramo, tukazikoramo ibikoresho vya nkenerwa cyane nk'ivyo muri farumasi zimura ngaho imbere. Tukaba tugira n'izo tugira muri boulangerie ziba zirimo aluminium, n'izo mu yandi ma shop manini manini bakenera gutekeramo. Naho nk'iyi aluminium yoyo ntishobora ikintu gikanye, ntushobora kukibona ngaho imbere ko gikanye cyangwa gifise amavuta ntibiboneke. Iciyumviro canje cavuye mu gihe nari kw'ishuri nciga mu Rwanda. Narakunda gusaba agahusha nkagenda nkatembera, nkagenda nko muri hari alimentation yitwa Fuko, nagenda kugura kenshi amapiza. Iyo nguze pizza baca bayinekereramo, nkabona bayinekereramo kuba bifise ibivuta mugabo imbere ntibiboneke. Nkibaza ubuhinga bikoresheje, nabwo ati none kuri iki mu Burundi wacu tutobikoresha. Hama nanje maze kugaruka ino, ahubwo cangira amashance, umutantine wanje yarafise association nanjye babikora. Haragera igihe numva bashaka umukozi, nanjye ari muri vacances, nambwira ati ahubwo wabaye urama nanjye kuko ndabizi nanjye nkabikora. Ndagenda kuyikora, bakora muri association yabo. Hari n'ibindi nagenda bafasha nabona batari bazi, ndabereka ndabikorana, mugabo sinabakoreye igihe kininiya kubera naciye nsubira kw'ishuri. Bino hari ico bimariye kuko nawe ari umwuga, kuko bino bintu ndarangura udukoresho nkabikoramo, hama ndabikuyemo amahera ndonka, rero nkagira ibindi, nkagura utundi tuntu. Sinsubira gusaba umuvyeyi wanje ama unité, amamega, gukora iki, canke ngo je nshaka kuja gutembera n'abandi mpa amahera, canke uresha muri amwe iwanje mba naronse. Niyo mwewe n'akantu nkagura agashati keza, nkumva barayi wanje umuvyeyi wanje nawe simba nkisubira ndi kumugora. Ikibazo mpura naco cane cane ni kubura ibikoresho, kubura aho ukorera, canke aho ukora ugasanga ntihameze neza, ugasanga cane cane hari nk'umuyaga canke hari ibintu bicafuye, ugasanga biracafuje impapuro zawe, kuko zino mpapuro bisaba ko uzikorana isuku, kakaba gahumukira gasa neza, ku buryo umukiriya nawe nyene harya arakaraba nyene akaba gasa umuhaye mu kantu keza araryoha, mugabo umuha mu kantu kabi arashavura, mugabo ubutaha naso ndoguza gushorera. Abakiriya bacu kumwe naturonka, hari abo duha amanimero n'ahandi tubaha, hari urubuga rwitwa Isumo ruri kuri internet, umwe wese ashirako ibicuruzwa vyiwe, niho nanje muba ndabishirako. Umukiriya hari aba bakeyi mugabo batari benshi bahora bajako bakabiraba bakakomanda tukabibashira, n'abandi tubaha nimero bakatundira kuri WhatsApp tukabona kubibashira. Amakomande mpora ndonka ku munsi bivana catégorie yariyo, nk'iyi catégorie izi zera zo kuri farumasi ushobora gukura 500 mu minsi 2. Hama izi za kaki nazo bivana no kungena amasayizi yabo agira, nk'aya mato mato umuntu ashobora gukora nayo nyene 300 ku munsi utagize ngo uje kw'ishuri. Nka jewe ikintu ndashari ku rwego rutoyi, mugabo aho nshaka gushika, ndashaka gushika ahantu kure ku buryo ubu twumva bajya muri Amerika ba Jeff Bezos, ba Mark Zuckerberg n'umwe wa Tesla kurya modoka bazwi cyane kubera n'umwe babafasha mu gihugu cyabo. Nanjye ndashaka ko igihugu cyanjye cy'u Burundi kimenyekana biciye muri jewe, mu byo nkora nanjye nkabirungika hanze mu bindi bihugu. Akamo mbwira génération iriho ubu baba jeune baba barahije ama université, nuko bino bintu, ibintu wikorera kubera ubikuze ubikunze birimo amahera menshi kurusha kujya uja mu biro kugira ugume ukubita imashini, ugasanga ukubita imashini uragwaye amaso, ukaja kwivuza muri wa mushahara wawe umwe nimba bakugire 250 nawe nyene narenze. Mugabo je nk'ibi ugize neza urashobora kurenga 500,000 mu kwezi kumwe. Kandi urumva urashobora gukuramo n'ibindi bintu byinshi. Atari cyo kimwe nk'ahandi uja mu biro ukicara ukarindira umushahara wanyu ukagira. Ikintu mbwira Abarundi ni uko tugura ivy'iwacu, kuko uko tugura ivyo mu yandi makungu tuba turiko duteza imbere ayandi makungu, kandi tuba dushaka guteza imbere igihugu cyacu c'u Burundi, ko niyateza imbere jewe nanjye nzoba neje imbere Uburundi n'Abarundi, kubera nzoca nja kuriha amataxi. Y'amataxi nayo muri leta bayakoresha mu kubaka amashuri, mu kubaka ibiraro ducako, mu kubaka amavuriro tuja kwivurizamo, nuko.